Whaamalol whalau manuia lu tātou tunuu ili nei fwoi vaiaso e whi autu te mga aluenga sa whenga iai ina ua mai fo ili whai ungan vaiaso. Ai o le whaupoponga o tana fwoi melo tutupu i Sāmoa le tautua le sifonga le mua. Ua tau au ina le fionga leo mamalu le malo Sāmoa, tui malele i whano vale toa lo vi le lua. Tusi tau o lol tamai tai kom sina fau o le malo New Zealand Sāmoa nei, Sia le ventoa, o ia leo se e maile ni tu sanga lua felus fumal fa, e fa wina tiu te fa kom sina, e le so tanga fa pa angol malo Sāmoa mal malo New Zealand, e pe i ona sa tau ave ina mai e le sa avem kom sino le foi malo i lo tātua tunu, ia Dr. Trevor Matheson malainga. E le saunoanga mal fa feilo inga e le fionga leo mamalo le malo tui maleli whano, na ia fa ilo ai, o le urua i kom sina le neo New Zealand Sāmoa, e iailo na so tanga le toto i lo tātua tunu. Mai o se tūlanga le mita ai le anganga o lo tātua tunu. E nisi o ana tama whanau o lo ngā lue mau i le foia tunu i New Zealand, ai watu i tūlanga mau le lungam whae eina, ma toi o fo mai le au onanga e tau tuai mo Sāmoa. O le whainga pa anga malo e lua, wata oto mamanuia le telo ati na e sa fisoa swani ma yele malo New Zealand mo Sāmoa, e whapito la vele soifua malo loina, tūlanga tau ia o onga, o le sio manga, o ta longa, o nisi o ati na e te tele sa fausia, e meisi o ati na e tau le puinga o le swinga ma ale o le tau, na te talo toi le fionga i le ama malo le malo ili te mai tai kom sina ia sia lei, ia whatu mawina i pēr lea whainga paanga ma le sootanga i malo e lua, pei foi o na vei le malo New Zealand, ma se tasi o ainga lona lua o Sāmoa, le uto tele o tātou tangata, wana nofo mau mawai. Ua whamautino mai e le fionga le minista o tupe, le fionga lau timu ia a fua wele se va ai. O le wei Sāmoa nei le company so e tusi na malo i tau fonga, o le anga lue whaatasi manisia so e tusi le atunu. E su ina nisio poloketi tupe whaalu, la fonga manisio vaenga le tamau aingo le atunu, se leni na whamau popoina le tsunami, taimi o le misela maisi, le whainga malo taruai sa tula i le foe, mo le tele o tausanga le HRPP. Whamautu mai le fionga le minista le taunu mai ei o le company le atunu, e whamautu tu unga mai einga, ma le ofisa le loia sili, au le amataina la nātou ngā ruenga. E tolu masina lea o le awha ngā yo iei le ngā ruenga le nei, ma le whanau nunga le fionga le minista ina ia maea ma ato atoa le reporti, au le o atu le periota e whamai e neto sang whaal tupe. Wa mai a tā pena vaenga uma e vai i ei le nei au whai ngā ruenga ngā lulue ai, mai ua uma o le whaafso tai ma tā pena ia vaenga uma, ina ia le whaalavelave na ai le ngā ruenga o le awhanga solo. Wa manatu le fionga le minista o ati na e mga ruenga te tele, le fionga olo a forfiti wha ai, e sili le wha o ngā o tupe wha anganga ia mai le malo, e ave le wha mua le wha le leia leo ala vai maa te tele, e le reporti a le Ministry of Public Enterprises, polumtanga luenga o wha ala putonga tu maoti, wa wha manino ele se fulma le 5 miliona Tala, na vai ina le isone se fulu o polu mo le wha le leia o lato a wana. E valu tesima leono miliona Tala, na vai ina isone valu o salafai, na wha le leia o lato foi a wala. O le wha moinga le fionga le minista, o le wha le leia leo ala te tele, a waltari ngā malo tele lo tātou tudu le masina o ki topa o le tausanga nei. O le ala le na tu o lalo le fionga le minista le fontanga le parlemene na wha ngā solo, e a fionga i minista i mana o ngā sa tu i nātu, e na ia lampa pale ma on sai, se ave le wha mua le wha tā wei vaenga ua matua mana o mia, a o lumana ia i lea wha moe. O lo te ene sui o ainga lo no fuia ele o whenga, lo lanto mōlianga o lo lanto te ena lea, o le polo inga mail wha amsinonga o whanua maswafa, e tā pena e sei mei no whanga o whenga o lo wha amautu wai.
E to se fun ma le valu a inga ua whaia iei mō lianga. E na o se fun ma le tasi le ua maua, a o lo tau sa ilia leisi to fitu. E tau alu manga o le neimata ampu le vaiaso nei, na tau lo sanga le lo ia le tua leo leo. E na ia whaapawhala le mō lianga i se tasi o a inga, ona ua whai i langi le fōlaunga le tamaa. E tō tase na whautua ina le lo ia le mtanga ruenga o leo leo, e na ia whaia se tusi sai e tu ina atu iai, e lo lātou le awai le whamasinonga. O mōlianga o mōli ai nei a inga le whamasinonga o whanua maswafa, e lo lātou no fui o whaasoli tu la whono leo ele o le fiu anga o whenga, ua mai au na whai e ele whai unga le whamasinonga, e le tausanga e tasiva li malua. O ia ele o lo ituato le fiu anga o le au waa, le whaata whawhae fitu se lau eka, o le masinan te neina whaaulo i fwoi se tangi mai le fiu anga le visa le imoa, ina ia tā ofi ngā ruenga lo whaatino le temile nei, peitai e le italia ina le Brestene le tālu sanga. E iwa a inga yo whaatulanga mai le whamasinonga, o le a mata whaanga solo a lātou mata opo, e le masino a perila. O tala fwia mai Sāmoa mō le whai unga nei vai aso, manuia telefo whanga le a whenga iai molo tātou tunu o, whasoi fwia.